Ko e kole ke u hūfanga mo e talamalu e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē. ʻOku fakatapu atu pē mei heni, talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fakahoko atu muʻa ʻetau polokalama anga maheni ko ia ʻi he Pulelulu kotoa pē, ʻoku ʻoatu ko e Fafangu ʻo Saione. ʻA ia, ʻoku ou ʻi heni he ʻaho ni pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē ʻAositelēlia. Kae ʻumaʻā foki ʻa Misi Pane Vaka pea mei South Auckland ʻi Nuʻusila ni, ʻoku mau kau fakataha atu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakatauange pē kāinga ʻoku lelei pē ʻa e ngāue pea mei ʻapi na pea ki he ngaahi ngāueʻanga, lava ke mou fanongoa mo muimui mai heʻetau polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. ʻI he houa ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e faifekau kae ʻumaʻā ʻa Misi Pane ʻi he houa ni, lava ke mau kau fakataha atu ke fakahoko ʻetau polokalama ko ia ki he ʻaho ni. Faifekau, mālō e tau maʻu e pongipongi ni. ʻOku ou tui ko e hoʻatā eni ʻi Nuʻusila ni, ka ʻoku mou kei pongipongi ʻi ʻAositelēlia na. Fēfē hake faifekau, fēfē hake fāmili, ʻoku ou ʻiloʻi pē naʻa ta polokalama he uike kuo ʻosi, naʻa tau polokalama ko ia ʻoku naʻe hiki ho fāmili, ko e ʻuhinga ko e situation kehe eni he taimi ni ʻoku fononga e fāmili, ka ʻoku mou fēfē hake ki he uike foʻou? ʻIo, mālō ʻaupito Solo ʻa e maʻu faingamālie pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo mo hono Laumālie. Makatuʻunga ʻi he kei maʻu ʻa e faingamālie ke fakakakato ai ʻetau ngaahi polokalama anga maheni. Pea ko e fonua ni ʻe Solo ʻoku maluʻaki mai ka ʻoku ʻikai ke toha ʻuha, ko e teʻeki ai toha vai, ka ʻoku ʻikai hā e laʻā, pea ʻoku fuʻu ʻaoʻaofia ʻaupito ʻa e langi, pea fakataha mo ia ʻoku kiʻi momoko makehe ʻa e pongipongi ni. Mahino pē ko ʻene hū pē ʻa e momoko ia ʻo fuʻu momoko pehē, ka ʻi he lotolotonga pē foki eni ia ʻo e māfana. ʻA ia ko e foʻi fetōʻaki pē, ʻo vale pē, ʻaneafi naʻe vela ʻaupito, ʻaho ni momoko ʻaupito. Pea ʻoku pehē ʻa e anga ʻo e ʻea ʻi he fonua ni. Ko e fāmili, kuo ʻosi maau ʻa ʻemau ngaahi fokotuʻutuʻu, pea mei he ʻosi mahino ki he inisiua, ʻoku nau tāpuni mai ʻa e matapā, ka ʻoku mau tukituki ʻi he matapā kehe. Pea kuo ʻosi maau e tafaʻaki ko ia, pea naʻe fakamuimui ko e fekau hangatonu pē ʻe he fakafofonga lao, ko ē ʻoku ne tānaki ʻa e ngaahi fakamoʻoni, ʻo ne fekau hangatonu pē ki he motuʻa ni ke hangatonu ki he, pea mo e tohi ʻa e loea ʻo ʻave ki he City Council, koeʻuhi ʻoku fiemaʻu ʻe he loea ke ʻoange haʻanau tali kimuʻa he ʻaho ʻe 21. ʻA ia ko e uike ia ʻe tolu. ʻOange haʻanau tali, pe ʻoku moʻoni ʻa e ngaahi evidence ko ia ʻo ʻemau fakamatala. He ko e meʻa foki Solo naʻe kapau te ke fakafoki ki he kamataʻanga ʻeta polokalama, naʻe fuʻu māʻopoʻopo ʻaupito ʻeta meimei lele atu fakaoli. Pea meimei ʻalu atu fakatupu ʻita. Pea meimei ʻalu atu ʻo hangē ʻoku fakatupu fakaʻofa. ʻA e luelue he fuʻu taʻu ʻe taha māhina ʻe fā. ʻA e mau hikihiki holo. Ka, koeʻuhi ʻoku fuʻu māʻopoʻopo. Ko e lahi ange ʻemau hikihiki holo, ko ʻene māʻopoʻopo ange ia e ngaahi evidence. Ko hono ʻuhinga, he taimi ia ʻoku mau hiki mei ha feituʻu ki ha feituʻu, ko haʻamau fakakaukau, ka ko ʻemau muimui ʻi he topuvaʻe ʻo e insurance. Koeʻuhi, ko e hā e meʻa ʻoku nau pehē mai, mou fai ē, mou fai. ʻA ia ko e foʻi meʻa ko ē naʻa ku tokanga ki ai ʻa e foʻi talangofua. Ke mau lue he foʻi talangofua, he ko e foʻi feilaulau, ʻe maʻu e foʻi feilaulau fakatonuhia mei he moʻui talangofua. Pea ko e taha ia ʻa e meʻa ʻoku mau aʻu ki ai he ʻaho ni Solo, pea ʻoku lelei pē ʻa e fāmili. Pea ko e meʻa fakaʻosi pē te u fakaʻosi ʻaki ʻa e tafaʻaki ʻo e fāmili. ʻA ia ko e tuʻu e taimi ni ʻoku maau kimautolu, ko e fakaongoongo eni ki he kiʻi foʻi fetohiʻaki taimi nounou ʻa e kānisolo, pea mo e loea. Pea ko e hā ʻena ikuʻanga ʻena fakatou fakamatala, pea ʻe toki connect mai kiate au, pe ko e hā ʻa e tuʻunga ʻo e hoko atu, pe ko e full stop ē. Kae kehe, ʻe Solo, ko e meʻa fakaʻosi pē, ʻoku ou fie fakahoko pē koeʻuhi ko e toki ʻohovale ʻaneafi, ʻoku tukituki mai hoku next door, ko eni mei he tafaʻaki fika 6, ʻa ia ko e fika 4 maumau he, fika 4 maumau ʻi he, ko ʻeku ngaahi fakamoʻoni ia, maumau ʻi he storm, hoko mai ki he fika 4 kia mautolu, fika 2, fika 4, fika 6. Pea ko ʻaneafi ʻe tukituki mai ʻa e fefine, hoku next door fika 6, kuo mālōlō ʻene tamasiʻi he taʻu 26, koeʻuhi pē ko e kanisā. Ka naʻa ku ongoʻi pē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko ʻi he sio ki he tautuʻu ʻa e ngaahi meʻalele. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai haku fakatokangaʻi ke u ʻalu ʻo ku fekumi ki ai koeʻuhi ke fai ha ma kiʻi ngāue mo e kiʻi tamasiʻi. Kae toki fakaʻohovale pē kuo tō tau e kiʻi tamasiʻi ʻi he kanisā ko hono taʻu 26. Pea ko hoku pulonga ʻi homau kaungāʻapi ʻi he momeniti ko eni, ʻo talitali mahalo ki he Tuʻapulelulu pe ko e Falaite, kuo mau meʻa atu ʻo fakakakato e kiʻi fatongia ʻa homau kaungāʻapi. Mahalo ko e tuʻunga ongoongo pē ia ʻoku maʻu atu pē mei ʻAositelēlia, mei he polokalama Fafangu ʻo Saione, kau fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku fakamālō atu he ongoongo kuo ke ʻomai, lava ke tau follow up pē mo luelue atu pē. ʻI he tuʻunga ʻoku ʻi ai e fāmili pea kaeʻumaʻā ʻa e case ko eni ʻi homou ʻapi, he ʻoku kau lelei ʻaupito ia ki he kāinga Tonga, ki he tautefito ʻa e palopalema, ʻoku nau fekuki mo e palopalema tatau ko ia, ʻoku palopalema ai homou ʻapi nofoʻanga. Kae kehe, ʻe Misi Pane, mālō muʻa ʻetau maʻu e pongipongi ni, pea mālō e ngāue lahi pē mei hena. Misi Pane, mou fēfē hake, fēfē hake tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa South Auckland ʻi he uike foʻou ko eni? Ko e uike tau kaungā kau fakataha he ʻaho ni. Pea ko e ʻea, ʻoku ʻikai ke toe lave ki he ʻea Solo, mahalo ʻoku mahino pē kia koe ʻa e fakalave ʻa e faifekau. Ko e meʻa tatau pē mo ia ʻoku hoko heni. Ka ʻoku ou loto ke u lave au ia ki he hangē ko e ngaahi fakamatala ʻa e faifekau ki he faingataʻa ko eni ʻoku nau lolotonga lue ai fekauʻaki mo e ʻū meʻa ko eni. Kapau te tau fakatokangaʻi, ko e taʻau pē ia ʻo e hala fononga he ʻaho ni. Ko ʻetau fetakai he ʻaho ni, ko e fetakai ʻa e kau Kalisitiane, pea mo e lao, pea mo e ivi ʻo e tēvolo. ʻA ia pē ko eni ʻoku lolotonga faingataʻaʻia ai ʻa ʻIsileli he ʻaho ni. Ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku hoko mai he ʻaho ni Solo kae ʻumaʻā faifekau, ʻi he tui taʻetoeveiveiua ʻa e motuʻa ni ʻo fakatatau ki he ngaahi vīsone mo e ngaahi maʻu fakahā naʻa ku lave ai kimuʻa. Ko e hala fononga pē eni ia e taʻau ʻo e ngaahi fekau naʻe ʻomi ke tala, ka ʻoku lahi ange ʻa ʻetau fakaongo ki ha meʻa ʻoku lea mai ai e ʻOtua. Kae mālie koeʻuhi ko e luelue ʻa e faifekau ʻi heʻene tui mo ʻene falala, ko e meʻa kotoa pē heʻikai ikuna e fili mo e tēvolo. Ko e meʻa kuo toka ai ʻe he ʻOtua ʻe kei tuʻu pē ia. Neongo ko e hā hono faingataʻa, neongo ko e hā e taʻau e hala fononga. Ko e fakaʻamu kiate kitautolu kau Kalisitiane, ke tau ʻilo e meʻa ʻoku Hū mai ai e fili, pea mo e tēvolo, pea ke tau fokotuʻu maʻu ai ʻetau tui, mo ʻetau falala. He ʻoku vaka mai pē ʻOtua he faingataʻa, ki ha faingamālie ʻoku toe lahi ange. Hangē ko ia ʻoku mo talanoa ki ai ʻi he lue ko eni ʻa e faifekau pea mo hono fāmili he taʻau ko eni. Ka ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoua ʻe kamata ʻetau polokalama, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻe Misi Pane, pea ʻoku ou fakamālō atu kuo lava ʻo fakahoko ʻetau fakafeʻiloaki ki heʻetau polokalama. Mahino ʻoku lelei pē tūkunga ʻoku ʻi ai e ngaahi feituʻu tautefito ki Senē ʻAositelēlia pe ʻOkalani Nuʻusila. ʻOku mahino ʻoku lelei pē ʻa e tuʻunga kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. ʻE Faifekau, ko e tuʻu foki ʻi heʻeta polokalama pea mei heʻetau polokalama ko eni fakamuimui he uike kuo ʻosi, ʻa ia ʻoku tau hoko mai he ʻaho ni ke tau kei nofo holo pē foki Faifekau ʻi he ngaahi angahala ʻoku ʻikai fakaʻatā he Tohi Tapu. ʻA ia ko e tuʻunga ia ʻoku tau kei ʻi ai he tuʻunga ko eni e polokalama. Ka te u fakafoki atu kiate koe Faifekau ke ta hoko atu he kaveinga ko ia ʻaho ni, toki maʻu e faingamālie ai, toki foki mai kia Misi Pane. ʻIa, mālō ʻaupito ʻe Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he faingamālie kuo ke tuku mai ke hoko atu ʻetau polokalama, pea ʻio, mahino pē ki he motuʻa ni koeʻuhi ʻoku tau lele mo Misi Pane toko tolu, pea kuo pau pē ke lele pē, tau lele pē he kaveinga, mo tau fakatokanga ki he taimi ʻe monomono mai ai ʻe Misi Pane ʻa e ngaahi fekau, pea mo e ngaahi fakalotolahi, fekauʻaki pea mo e ngaahi vīsone kuo tuku ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hono loto, pea ʻoku mahuʻinga ia ke tau laveʻi ʻo toutou fakamanatu koeʻuhi he ko e kuonga pē eni naʻe ʻomi ai e fekau ke tala fakapatonu atu mei he polokalama. Pea hangē pē ko ia naʻa ta lave ki ai he uike kuo ʻosi, naʻa ta leleʻi foki ʻi he moʻui fakasōtoma, ko e ʻafungi, ko e taʻefaitotonu, ko e faihala, ko e tauhi ʻaitoli, ko e moʻui siokita pea mo e moʻui māʻoniʻoni loi. Pea ʻi he pongipongi ni, ʻoku ou fakaʻamu Solo ke tau laveʻi ʻa e uho pea mo e kakano ʻo e kaveinga ʻo e kolosi, ko e mamahi. Pea ko e faʻahinga mamahi ko ia naʻe fakatupu ia ʻe he tēvolo, pea mei he faʻahinga angahala loloto, ʻa ia ʻoku ui ko e taʻefakamolemole. Kapau te tau hanga fakatokangaʻi ʻa e nāunau ʻo e kolosi, kapau naʻe ʻi ai ha foʻi moʻui, kapau naʻe moʻui ʻa e foʻi koloa fakaʻotua ko e fakamolemole, heʻikai ke ʻi ai ha kalusefai ia. Ka koeʻuhi ko e kalusefai, naʻe fakatupu ia mei he taʻeʻunua, mo e vilitaki, mo e loto lahi ʻa e tēvolo, ke ne fai e foʻi fakamamahi ki he sino ʻo Kalaisi. ʻOku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ia heni Solo, ʻi heʻetau lave he kaveinga mahuʻinga ʻo e ʻaho ni ki he moʻui taʻefakamolemole. He ko e kakano e moʻui ʻa Kalaisi, ko ʻene misiona, ko ʻene ministry, ko ʻene ʻevangeliō, pea ko ʻene tokāteline, ke tau tali e faingataʻa. Pea ko e faingataʻa ko ia ʻoku lave ki ai ʻa Paula ʻi he tohi Loma, pea ʻi he vahe 5, pea ʻi he veesi 3, te u kiʻi lau atu. Pea ʻikai ia ko ia pē, ka ke tau vikiviki foki ʻi heʻetau ngaahi mamahi. He tau ʻilo ʻoku tupu pea mei he mamahi ʻa e kātaki. Pea ʻoku mei he kātaki ʻa e lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi. Pea mei he lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi ʻa e fakatuʻamelie. Ko e fua ʻo e lotu fakakalisitiane, ko e ʻamanaki lelei mo e fakatuʻamelie. Ko e uho ia e lotu fakakalisitiane. Ka ʻoku mālie ʻetau aʻu mai ki he foʻi kaveinga ʻa e tēvolo. He ko e kātoa e ngaahi kaveinga ko ē naʻa tau vete mai he māhina ko eni, meimei ua ko eni, ʻa ia ko hono valu eni e foʻi kaveinga, ko e moʻui taʻefakamolemole. ʻOku tolonga e kovi he feituʻu kotoa pē, he ko e māsima ia e tēvolo. Ko e māsima ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo e loto kovi, pea mo e meheka, pea mo ʻene fakamamahiʻi e kakai ʻa e ʻOtua. Ka ke fakatokangaʻi Solo ʻa e taumuʻa ua. Taumuʻa e tēvolo ki heʻene māsima ke fakatolonga e kovi. Taumuʻa e Laumālie pe ko e ʻOtua, pe ko e ʻAlo, pe ko e Mīsaia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ʻenau taumuʻa ke ʻi ai ha māsima hotau loto. Ko e natula e māsima ke fakatolonga ʻa e lelei, pea fakaifoʻi e moʻui. Solo, ko e moʻui he māmani ko eni ʻoku mahuʻinga ia ke te ongoʻi ʻoku ifo e moʻui. Fakamolemole pē Solo kau kiʻi lave tonu atu pē kia koe. Ko ʻeku palapolo eni Solo. Pea tapu pē mo koe kau. Naʻa ku laveʻi hifo he Facebook ʻa ho tā pea mo ho hoa. ʻOku tangutu ho hoa ʻo lī atu hono ʻulu ki ho uma. Solo, ko e faʻahinga laumālie ia ʻoku fiemaʻu ʻi he fāmili, he ʻoku mole foʻi ʻofa ia ko ia, pea ʻoku mole foʻi fiefia ia ko ia. ʻI he taimi ko ē naʻa ku sio ai ki hoʻomo foʻi tā, ko Solo mo hono ʻofaʻanga. Solo, ʻoku ne ʻomai hunuki ki hoku laumālie ʻa e meʻa ko eni. Ko e moʻui ʻa e Kalisitiane ke hinga atu hotau ʻulu ʻo falala ki he ʻOtua. Pea ko hotau ʻulu nofo ai maumau ko e ʻatamai. Fakatokangaʻi ange ʻa hono fakasino mai ʻe ho hoa ʻa ʻene ʻofa, ʻa ʻene falala, ʻa ʻene fakamolemole kiate koe. Meʻa tatau. Ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai he ko e meʻa tatau ʻoku ta feinga ke vete mei he foʻi talanoa. Pea ko e talanoa ia e moʻui taʻefakamolemole. ʻA eni ʻoku ou lave atu ai ʻi he kamataʻanga ʻo ʻetau polokalama. Solo, ko e moʻui fakamolemole, te tau hanga ʻo fokotuʻu ki ai e fehuʻi ko eni, ko e hā e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ko e moʻui taʻefakamolemole? Ko hono tali, ʻoku lahi hono ngaahi ʻuhinga. ʻUluaki, ko e tangi ke tuʻu ʻata. Ko e ʻuhinga ia taʻefakamolemole, Solo. Ko e ʻikai ke te toe tali ha faleʻi. ʻIkai ke te toe tali ha akonaki. ʻIkai ke te toe tali ha poto ange ʻia kita. ʻIkai ke te toe tali ha māʻoniʻoni ange ʻia kita. Pe ko ha toe ʻofa ʻoku lahi ange ʻia kita. Ko e ʻuhinga ia ʻo e moʻui taʻefakamolemole. Ko e tangi ke tuʻu ʻata. Tuku pē ki hoto kita ke pule. Tuku pē ki hoto kita. Ka ke fakatokangaʻi, Solo, ʻa e veipā naʻe fai ʻe Sīsū pea mo e tēvolo ʻia Siope. Naʻe fakatokanga mamafa ʻaupito pē ʻe he ʻOtua ia ki he tēvolo. ʻOku ʻatā mei hono fulufuluʻi ʻulu ki hono laʻi vaʻe, hūfanga he fakatapu. Ke ke ala ki ai, ke ke ʻahiʻahiʻi, ke ke hanga ʻo tauteaʻi. Meʻa pē ʻoku ou fakatokanga kia koe, ʻoua naʻa ke ala ki heʻene mānava. Pea ko hotau loto. Ko e mahuʻinga ia hotau loto, Solo. He ko hotau loto ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Pea kapau ʻe ʻuli hotau loto, pea kapau ʻe nenefu hotau loto, pea kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ke maʻa hotau loto, he ʻikai te ke toe tali ʻe koe ha fakamolemole ʻa. He ʻikai te ke toe tali ʻe koe ha taha. Ko hono ʻuhinga, He kuo ke ʻosi mahinoʻi pē koe, ko koe pē, ko koe pē, ko kita pē ʻoku pule. Ko e feinga, ko e lotu faka-Kalisitiane Solo, ko e feinga ke fakapoongi hoto kita. Palopalema ia he ʻaho ni. Palopalema he fāmili. ʻIkai ke fie ʻulutukua e ʻulumotuʻa. ʻIkai ke feinga pē e tamai ia ke tuʻu pē haʻana tuʻutuʻuni. Fakatikitako ki he uaifi. Fakatikitako ki he fānau, ʻikai. Kosipeli. Lea Sīsū. Ka ʻoku ke fie hoko ko e taki, ka ʻoku ke fie hoko ko e lahi, ke ke mātuʻaki hifo ki lalo ʻo sevāniti. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo ʻetau laveʻi he ʻuluaki poini, ʻa e faingataʻa ʻo e moʻui taʻefakamolemole. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. Miss Panic, te u kiʻi foki atu kiate koe, ko e ʻuhinga ke tokoni mai ʻi he kaveinga ko eni ʻoku fai ki ai ʻa e fakatalanoa ʻa e Faifekau, ko e taha e ngaahi angahala ko ia ʻoku ʻikai fakaʻatā he Tohi Tapu, ko e moʻui taʻefakamolemole, toki fakafehoanaki ai pē ki he ngaahi vīsone ko ia ʻoku ke fakatalanoa ki ai. Mālō, Miss Panic. Mālō ʻaupito, ʻe Solo kae ʻumaʻā Faifekau, ko hoʻomo tuku mai e kaveinga mahuʻinga ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻufiʻufi ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku talanoa ai ʻa e Faifekau ʻi he poini ko eni, hoko he puleʻanga, hoko he siasi, hoko he fāmili, hoko he moʻui fakafoʻituitui. Pea kapau te mou vakai, he ʻoku ʻi ai e taimi lahi ia ʻe Solo ki he mahino ki he motuʻa ni, ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku toʻo halaʻi ʻe he kakai tokolahi tautautefito ki he kau Kalisitiane. Ka ʻoku lea ha taha ha moʻoni, pea tala ia ʻoku loto mamahi, tala ia ʻoku taʻefiemālie ʻi he ʻū meʻa ko ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke mahino he ʻaho ni, ko e meʻa kotoa pē ʻoku lea ʻaki ha taha, ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau tokanga ai ki he taimi kotoa pē, ko ʻete lea pē ʻoku mahuʻinga ke te sio ki he foʻi tapa ʻe fā. Tapa fā e puleʻanga, tapa fā e siasi, tapa fā e fāmili, pe ʻoku ʻi ai ha taha ʻe lavea pe loto mamahi ai. Ko e lotu ia. Pea ʻoku ke ʻilo ha meʻa te ke lea ai, pe te ke tuku hifo ai ha kakai, tuku hifo ai ha foʻi laumālie. Ko e laumālie kotoa pē, ko e laumālie, ko e laumālie ʻOtua. Ka ʻoku tau sio mata tautolu he ʻaho ni ʻi hono fai e lotu, faingeʻesi e lotu. He ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku tau fai, kuo pau ke ʻuluaki fua mei hotau loto, pea te toki ʻoatu ki he taha kotoa pē ʻa e ʻū meʻa ko ia. Ka ʻoku ou mālie ia ko e ʻuhinga he ko e kaveinga ʻoku mo tuku mai. ʻIkai hao ha taha ia Solo. Lavea kotoa, lavea puleʻanga, lavea siasi, lavea moʻui fakafoʻituitui mo e fāmili. Ko hono ʻuhinga ia ai. He ʻoku ou sio au ki he fuʻu loloto ko eni Solo ʻo e ngaahi faingataʻa mo e taʻau ʻoku tau fononga ai. Kapau te tau taʻetokanga ki he fili ʻo e 2025, heʻikai pē ke ʻi ai ha ola ia. Ko ʻeku sio atu ʻaku ʻe fēfē ke nau tukuange ʻa e meʻa ko ē ʻoku nau lea fakapesinolo ai ki he kakai. Nau lea heʻenau poini. Kae tukuange ki he Laumālie ʻOtua ke fakamaau totonu ki he loto e kakai. He ko ʻene maʻa pē ʻa e ʻū tafaʻaki ko ia, ʻoku tupu e maumau lahi ia, ko eni, ko hono ʻuhinga, ko e fehopokaki he ngaahi siakale kehe. Pea ʻoku ou tui au ki he ʻū meʻa ko eni Solo, kapau he ʻikai ke tau tokanga ke tau fou ʻi he meʻa naʻe finangalo ki ai e Tuʻi, ke tau fili fakapotopoto. ʻIkai ke ʻi ai ha ola ia. ʻIkai ke ʻi ai ha ola ia ʻo e ngaahi puleʻanga ko eni mo e ngaahi faʻahi ko eni ʻoku nau. He ʻoku nau nofo kinautolu ʻi he ngaahi meʻa pē ko ē ʻa ē ʻoku mo talanoa ai he ʻaho ni. Loto kovi, ngaahi meʻa noaʻia ia. Tuku e poini hē, ka nau fesiofaki kinautolu ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe. Ka ko e anga ia ʻeku fakakaukau mo ʻeku sio atu ʻaku ʻi he ʻū meʻa kotoa pē ʻoku tau lue mai. Tonu ke fai fuʻu ngāue lahi ʻaupito, ʻaupito ia. He ʻoku nau hē kinautolu ʻo tatau pē he puleʻanga, tatau pē he siasi, tatau pē he fāmili, mo e moʻui fakafoʻituitui. Ka ʻoku ou fakamālō atu Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Misi Pane. ʻE Faifekau, te ma foki atu kiate koe. ʻOku ou tui ʻoku lava ʻa e tokoni ko ia ʻoku fai mai ʻe Misi Pane, ka ma foki atu pē kiate koe ke hoko atu ʻi he kaveinga. Ko e poini hono ua ʻoku ou loto ke tau hoko atu ai, ʻi he kaveinga pē ko e moʻui taʻefakamolemole. Ko e poini hono ua, ko e pōlepole pē ʻia kita. Pōlepole pē ʻia kita. Ko e faʻahinga tuʻunga fakatuʻutāmaki eni Solo, naʻe ʻuhinga ai hono tape mo e Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ne fakapuna ai ʻa Sīsū ki he toafa. Ke ʻave ʻa Sīsū ʻo tesi, pe kuo ne lavaʻi kakato ʻa ʻene kaveinga ngāue naʻe ʻuhinga ai ʻene hifo ki māmani, ko e anga fakasevāniti, pe ko e anga fakatamaioʻeiki. ʻOku ʻikai ha toe fili ia Solo ʻo e anga fakasevāniti, pea mo e anga fakatamaioʻeiki, ka ko e pōlepole. Ko e taimi ko ē ʻoku fakatuʻutāmaki ai ʻa e pōlepole. ʻE sai pē ia kapau ko ʻeku pōlepole pē ʻi haku kaumeʻa, pōlepole pē ʻi haku tokoua, pe ko haku tuofefine, pe ko ʻeku tangataʻeiki, pe ko ʻeku fineʻeiki. ʻOku makatuʻunga ai ʻeku pōlepole. Sai pē. Neongo ʻoku ʻikai ke peseti haohaoa. ʻOku tokanga e kaveinga ko eni ki he pōlepole hoto kita. ʻA ia ko ʻeku pōlepole ʻoku fai pē ʻiate au. Ko au pē ʻoku poto. Ko au pē ʻoku māʻoniʻoni. Ko au pē ʻoku ou lava ʻo fai e meʻa ko ē. Ko au pē, kapau ʻikai te u fai ʻe au, ʻe ʻikai lava ia ha taha ʻo fai. Faʻahinga moʻui fakatuʻutāmaki ia. ʻA e meʻa ko e moʻui pōlepole ki he hala ʻo e kau Kalisitiane. Manatu ki ko e kaveinga, ko e moʻui taʻefakamolemole. Pea ko e ua ia e poini ʻoku ou tokanga ki ai. Mahuʻinga ke tāmateʻi hoto kita. ʻOku ʻikai toe fiemaʻu ia ke faitoʻo hoto kita, Solo. ʻOku ʻikai ko e fiemaʻu ia ke tuluʻi, pea haʻihaʻi, ʻo hangē ha matakafo. Ko e fiemaʻu ko ē ʻo ki he pōlepole, ki he foʻi angahala ko eni ko e pōlepole. ʻOku moʻoni e lea ʻa Toketā Molitoni. ʻOmi ha konisēnisi, hangē ha tamaʻi mata, ke u lava ʻo kalo, ʻo ka lave mai ai e angahala. Ko e faingataʻaʻanga ʻo e lotu faka-Kalisitiane, ʻo ʻikai ko Tonga pē ka ʻi māmani kātoa. ʻI he kuonga fakaʻosi, ʻoku tau pehē ko e kuonga fakaʻosi eni, ko e kuonga eni e Laumālie. Ko hono fakatuʻutāmaki ʻo e kuonga fakaʻosi. He ʻoku ʻikai ke toe lave angahala ia he laʻimata hūfanga he fakatapu, pea lava ʻe he laʻimata hūfanga he fakatapu, ke ne lava ʻo tupeʻi e efu. ʻOku mole fua atu pē efu ia faʻo ʻaki he kanoʻi mata. Pea ʻoku poʻuli ai, fakatupu poʻuli ai e fofonga ʻo e tui ʻa e kau Kalisitiane. Ko ʻeku talanoa ʻi he malaʻe ʻo e lotu fakalaumālie, kelesi fakalaumālie. Ka ʻoku ou talanoa atu he matelie. He ko hotau laʻimata, ko ia ʻoku ne hanga maluʻi ʻa e efu, kae lava ke tau sio lelei, pea tau sio tonu, ʻikai toe lava ia. Fehālaaki e sio. Pea kuo selu e sio. ʻO aʻu pē foki Solo, tapu mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo poʻuli ai e fofonga fakalaumālie ʻo e kau Kalisitiane. ʻIkai toe lava ia koeʻuhi, he ʻoku mole fua pē angahala ia ʻo tau ʻo nofo ai. Pea ka ne ko ʻene tau pē pea te kemo, kae lava ke punakaki. ʻIkai. Ko ʻene ʻalu atu pē ʻo faʻo fua ai, nofo maʻu ai. Ko e talanoa hangatonu mei he Laumālie. Ko e ʻuhinga ia ʻoku hū ai e angahala ko e fakasōtoma ki he kanoʻi fofonga e siasi. He ʻoku ʻikai toe lava e siasi ʻo kemo, ke ne hanga tupeʻi e fakasōtoma. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. Misi Pane, te ma foki atu kiate koe. Ko e ʻuhinga ko e konga hono ua kuo lava e Faifekau ʻo vahevahe mai. Tau ʻinasi ai, ʻi he polepole pē ia kita. Ka te ma foki atu. Faifekau, mālō kiʻi motu mai ʻa e telefoni ʻinitaneti ko ia ʻa Misi Pane, ʻoku ʻikai ke ʻi loto ni, ʻoku ʻi tuʻa ʻa Misi Pane he taimi ni, ka te u toe foki atu pē Faifekau, ko e ʻuhinga ke ke hoko atu pē, he ʻoku teʻeki ai ke toe hū mai ʻa Misi Pane. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo pea. ʻOku ʻi ai ʻa e potohi fakamoʻoni ki ai ʻi he polepole pē ia kita. ʻA ia, ko Sione vahe 23, pea mo e vahe 20 veesi 23. Kapau te mou fakamolemole ʻa e hia ʻa ha niʻihi, kuo u fakamolemole. Kapau te mou tuku pē ʻa e hia ʻa ha niʻihi, kuo tuku pē. Solo, ʻikai ke toe pehē, ke toe fakaʻalinga lelei, pe toe tautungaki, pe toe ʻa e lea moʻoni hangatonu ʻa e folofola. Tala mai he folofola, kapau te mou fakamolemole hia ʻa ha niʻihi. Kapau te mou fakamolemole, kuo u fakamolemole. Kapau te mou tuku pē ʻa e hia ʻa ha niʻihi, kuo tuku pē. Solo, ʻoku ongoʻi koā he Kalisitiane ʻoku manavahē he foʻi veesi. He ko e moʻui e tangata ke tau moʻui fakamolemole. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga hono uki kitautolu ke tau moʻui fakamolemole, koeʻuhi ko koe pe ko au. Pe ko ʻetau tangataʻeiki, pe ko ʻetau fineʻeiki, pe ko ʻetau mehei tanga, pe ko e ʻeiki maama, hoto ʻeiki maama. ʻOku ʻuhinga mai ʻa e ki he kau tangata kotoa pē, fefine kotoa pē, kuo pau ke ke fakamolemole koe. Koeʻuhi, kae toki lava ʻe he ʻOtua ke fai hoʻo fakamolemole. Sio ko hono mamafa. Kapau he ʻikai te ke fakamolemole koe, he ʻikai ke hanga he ʻOtua ia fakamolemoleʻi koe. Tala mai hangatonu ʻe he hiki tohi ʻe Sione, ʻa e veesi ko eni ko e maʻu hangatonu meia Sīsū Kalaisi. Kapau te mou fakamolemole ʻa e hia ʻa ha niʻihi, te u fai hoʻomou fakamolemole. Pea kapau te ke tuku pē, sai, ko ia e niʻihi Solo, lava ia fakamolemoleʻi e angahala ko ē ʻa e kakai ʻoku fai mai kiate kita, ē? Ko ia. Ka ʻikai ke lava ia fakamolemoleʻi hono tehina. Lava ia fakamolemoleʻi faifekau. Ka ʻikai ke lava ia fakamolemoleʻi hono tuofefine. Maumau e fāmili, maumau e siasi, He meʻa ko e moʻui taʻefakamolemole. Solo, ko e kakano ia ʻo ʻeta polokalama he ʻaho ni. Ke fafangu ʻa Tonga. Mou ʻā! Te mou fefakamolemoleʻaki. ʻO kapau ʻoku mou loto ke fonu ʻa hēvani ʻi he kakai Tonga. Solo, ko e manavasiʻi naʻa fonu ʻa ʻAfilika ia ʻi hēvani. Naʻa fonu ʻa Haʻamoa ʻi hēvani. Naʻa fonu ʻa Vanuatu ʻi hēvani. Kae fiu kumi ha Tonga, ʻa e fonua ko ē naʻe tala ʻi he hisitōlia naʻe tuku ki langi. ʻA e fonua ko ē naʻe tala ʻoku fai kovinānite mo e ʻOtua. Pea ʻosi ange ko ia. Lolotonga ʻeku lea, fakamanatu mai ʻe he Laumālie e meʻa ko eni, Solo. Pea te u lea ʻaki telia naʻa ngalo. ʻOku pōlepole ʻa Haʻapai he taaʻi e kolosi ʻi he kelekele funga ʻo e falelotu. Tala mai ʻe he Laumālie, ʻoku houhau. Ko e ʻuhinga ʻo e kolosi ʻi Haʻapai, ko ʻene houhau he fonua. Ko ʻene houhau he Puleʻanga Tonga. He naʻe tā e kolosi ia he laumālie ʻo e Tuʻi ko Tupou ʻUluaki. Pea naʻe tā e kolosi ia ʻi he laumālie ʻo e kau faifekau naʻa nau ō ʻo ngāue fakamisinale. Sioeli Pulu, mo Haifua, Panepasa, Sione Havea. Kātoa, kātoa e fuʻu kakai faifekau Tonga naʻa nau movete ʻi māmani. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e nofoʻanga e kolosi ko hotau loto. Sivi ʻa Tonga, hala ʻataʻatā ke maʻu ha foʻi māʻoniʻoni. ʻOku tonu ke tau fakamanatu, lea mei he polokalama Fafangu ʻo Saione. Tau fakamanatu ʻa e kolosi, ʻene hā fakamisiteli. Ko e aʻuaʻu ia ʻa e houhau ʻa e ʻOtua. ʻO ne tā, toʻo e kolosi mei he loto e Tonga. ʻAve ʻo taaʻi he kelekele. ʻOku ʻikai ko e kelekele ko e nofoʻanga e kolosi. Ko e nofoʻanga e kolosi ko e loto. Pea ko e ʻuhinga ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻi he moʻui taʻefakamolemole. Ko e vaʻihala e kolosi, ko e vaʻihala ia ʻo e fakamolemole. Ko e fehuʻi mei he polokalama ni. Kuo ke mateuteu? Kalisitiane, kuo ke mateuteu? Ke ke tali e fakamolemole ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku ne fai atu ha kovi kiate koe. Tali. Kae tali koe ʻe Sīsū. Ko e taha, Solo, kapau ʻe hū mai Pane, pea ke toki fakaʻilonga mai pē. Ko ia. Teʻeki ai pē ke hū mai Pane. Ko eni kuo ʻosi loto ni. ʻA ia. Kiʻi ʻoange faingamālie ko eni kia Misi Pane. Misi Pane, ko e faingamālie ko eni ʻe foki atu kiate koe. Ke ke hoko atu ʻo toko haʻu tokoni mai he kaveinga. ʻIo, mālō ʻaupito Solo pea, ko fakamolemole atu ki cut off atu. ʻIo, kau foki mai pē ka hangē ke hoko atu pē he talanoa e faifekau. ʻI he fuʻu kaveinga mahuʻinga ko eni. ʻOku Solo, ʻa e meʻa ʻoku unuki hoku loto mo hoku laumālie, ʻoku tau tō ki falelotu. Tau tō, tautolu, ʻetau fakamamafa ki falelotu, kae ʻosi ko ia. Ko e laumālie ē ko ē, ʻoku totonu ke fai e ngāue ki ai ʻoku nau ʻi tuʻa nautolu. Pea ʻoku ou tui taʻetoe veiveiua ki he ʻū meʻa kotoa pē ʻoku tala pea fakahinohino. Hangē pē ko ia naʻa mo lave ki ai naʻa ku lea ʻaki kimuʻa ʻi he vīsone ko eni, ko e kau taki. Ka ʻikai fakaleleiʻi e kau taki, tatau Tatau pē. Kau taki lotu, kau taki puleʻanga, kau taki fāmili. Ko e talanoa kotoa pē ʻoku tau fai he ʻaho ni, ko ʻene fakamonūʻia ʻo ka tonu ʻa e meʻa ʻoku fakahifo mei he kau taki. Ko ʻene mavahe pē mei he foʻi laumālie totonu ko ia. ʻUhinga e longoaʻa. ʻUhinga e moveuveu. Pea ʻoku ʻikai ke hoko mai fuʻu ivi fakamelino e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi loto he puleʻanga, loto siasi, tatau pē mo e fāmili, tatau pē mo e moʻui fakafoʻituitui. Fakaʻamu ke tau fakamāʻopoʻopo. He ʻikai ke tau toe lava tautolu fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e fonua ha poto. ʻIkai, tau foki kotoa pē ki he ʻOtua. Kapau he ʻikai ke tau foki ki he ʻOtua, ʻe hoko pē meʻa tatau. ʻA eni ko ʻoku lolotonga mamahi ʻa ʻIsileli. Tau manavasiʻi naʻa hoko mai ʻū meʻa ko ia ki Tonga. He ko e nima eni e kau taʻetui ʻOtua, ko nautolu eni ʻoku nau hū mai. Ko Siaina eni. Ko nautolu eni ʻoku nau movete holo ʻi Tonga he ʻaho ni. Pea he ʻikai ke tau ofo kitautolu. He ʻulungaanga pehē ʻa e kakai e fonua. He kuo hū e tēvolo ki Tonga. Pea ʻoku vaivai e kau taki lotu. Ke nau tuʻu mai, ke nau tuʻu fakataha. ʻOku ʻikai ke, ko e takitaha tuʻu heʻene kiʻi potungāue. Kae ʻosi ko ia kae mamaʻo honau loto. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia. Ko e fiemaʻu ʻa e kau Kalisitiane. Kakai ko ē ʻoku ui ko e kau Kalisitiane. Kakai ko ē ʻoku nau malangaʻi e folofola. Nau tuʻu fakataha. Ko e malanga ʻa e Penitekosi, ko e malanga pē ia ʻa e Uēsiliana. Malanga ʻa e Uēsiliana, malanga pē ia ʻa e Katolika. Ka ʻoku takitaha tuʻu pē heʻene kiʻi potuʻi maea. Ko e meʻa ʻoku hoko, tau fusi. Ka ʻoku ʻikai ke, kae mamaʻo e fuʻu Laumālie ʻOtua mei he moʻui. Fiemaʻu ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻo ia, Solo. ʻI he kaveinga ko eni, fakamelino fonua. ʻO tatau pē he puleʻanga, tatau he fāmili, tatau he siasi, pea mo e moʻui fakafoʻituitui. Kapau ʻikai, ʻe toe lahi ange ʻa e palopalema te tau aʻu ki ai. Kau fakafoki atu, Solo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻe Misi Pane, ʻe Faifekau, pea te ma foki atu kiate koe, ke hoko atu e tafaʻaki. Mālō ʻaupito Solo, ʻe maʻu faingamālie, koeʻuhi ka tau hoko atu. Solo, kimuʻa ke tau hoko atu, ko e ʻoatu e foʻi veesi folofola ko eni. Mātiu vahe 9 veesi 5. Pea mo fanongo ange ki he ʻuhinga ʻa Sīsū ki he foʻi potu folofola. He ko fē ʻoku faingofua ʻa e pehē kuo fakamolemole hoʻo ngaahi angahala, pe ko e pehē tuʻu ʻo ʻeveʻeva. Ko e feinga ena ʻa Sīsū, ko e akonaki ko ena ʻoku fai ʻe Sīsū, ʻoku fakatefito pē ia mei he kau sikalaipe mo e kau Fālesi. He ko kinautolu ia e kau sio fakaanga. Ko e meʻa kotoa pē naʻe fepaki ai ʻa Sīsū mo e kau sikalaipe pea mo e kau Fālesi, ko e haʻu ʻa Sīsū ʻo veteki ʻenau faʻahinga tui fakafonua. Haʻu ʻa Sīsū ʻo feinga ke ne hanga ʻo veteveteki ʻenau ngaahi ʻulungaanga fakafonua, ʻulungaanga faka-Siu, lotu faka-Siu, tōʻonga faka-Siu. Ko e ʻuhinga ia naʻe hū mai ai ʻa Sīsū ʻo fai e foʻi fakamoʻui. ʻOku tuʻu ai e kau tama ko ena, kau Fālesi mo e kau sikalaipe. Pea ko e anga ena ʻenau fakakaukau. ʻOku anga fēfē ʻa e motuʻa ni? ʻUluaki, haʻu ʻo maumauʻi e lao he Sāpate. Ua, haʻu ʻo fai fakamoʻui ʻo ʻikai ko e sinakoke. Pea ko e tali ena ʻa Sīsū. ʻAfioʻi pē ʻe Sīsū ia honau loto, ʻa ʻenau fifili. Pea ʻosi ʻohovale kinautolu, ʻosi pē ʻenau fifili, tali atu ia ʻe Sīsū e fehuʻi. Pehē atu ʻa Sīsū, sai, ko fē ʻoku faingofua ange ki hoʻomou vakai? Ke u pehē atu kuo fakamolemole hoʻo angahala, pe ko ʻeku pehē atu tuʻu, pea ke ʻeveʻeva? Fakatokangaʻi e foʻi kaveinga, ko fē ʻoku faingofua? Ko ʻeku pehē atu kuo fakamolemole hoʻo angahala. He koeʻuhi he naʻe ʻikai ke nau tui ko Sīsū ko e Mīsaia. Pea ko ʻenau tui faka-Siu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mafai fakamoʻui ʻia Sīsū. Ko Sīsū ko e fie ʻOtua. Ko Sīsū ko e fie Mīsaia. Kae hanga ʻe Sīsū ʻo fukefuke ai hono tuʻunga pani. Ko au ʻoku ou mafai ke u pehē atu fakamolemole hoʻo angahala. Ko fē ʻoku faingofua ki hoʻomou fanongo? Sai ange ke u pehē ange kuo fakamolemole hoʻo angahala, pe ko ʻeku pehē atu, tuʻu, takai ho mohenga pea ke ʻeveʻeva? Pea ko e mālie ia ʻa e mahuʻinga ʻeku lave ki ai koeʻuhi ke tau ʻilo ʻa e mahuʻinga ʻo e moʻui fakamolemole, ko ia ʻoku peisi mei ai e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ko e moʻui taʻefakamolemole, ko e fakafekākeʻi, ko e fakalangalea, ko e fakalangatau, ko e piuakitau ʻa e moʻui taʻefakamolemole. ʻIkai ke ngata ai, ka koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku mafai ʻe he Fānau Tama ʻa Tangata ke fakamolemole angahala ʻi māmani. Ko e taha ia Solo mo Pane, ko e taha ia te ne maʻu e mafai ʻo e fakamolemole angahala. Ngata pē he huafa, ngata pē he huafa. Ko Sīsū Kalaisi, ko e mafai taupotu taha ia ki langi, pea ki māmani, pea ki lolofonua. Ke fou ai, pea tau hū ai, pea tau tali ai ʻa e fakamolemole ʻo ʻetau angahala. ʻIkai ke lava ha palesiteni, ʻikai ke lava ʻe he tuʻi, ʻikai ke lava he kuini, ʻikai ke lava he palēmia. Pe ʻe lava ʻe ha toe sōsaieti māmani ke nau maʻu e mafai pe ko e team, pe ʻo aʻu pē foki ʻetau pehē kapau ko e WHO, ʻikai, ko ia nau mafai ʻo nautolu ke fakamoʻui. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku nau fai, ko e feinga pē ke tāmate, laiki, holoki pea maumauʻi. Ko Sīsū tokotaha pē ʻoku ne maʻu e mafai kakato ko ia ki he fakamolemole ʻo ʻetau ngaahi angahala. Ko e mahuʻinga ia e moʻui fakamolemole. Ko e mahuʻinga ia ke tau ʻā ʻo fakatokangaʻi e fuʻu tēvolo ko ia, ko e moʻui taʻefakamolemole. He te ne toho kitautolu ki heni. Toho ki heli, toho ki Kihena. Ko heli, ko e ano afi taʻemate, taʻematāmateʻi. Ko Kihena, ko e nofoʻanga ʻo e ʻuanga. Pea ʻoku ʻikai mate hono ʻuanga ha taimi. Koeʻuhi, ko e lahi ko ē ʻa e laku atu e kakai taʻemateuteu, kakai angahala, kakai ngaahi felihaʻa ko ē ʻo e moʻui he māmani ko eni, tānaki hono ʻuanga ʻoʻona ki Kihena. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e kaveinga mahuʻinga ʻoku fakatokanga he tā fafangu Saione ʻa e moʻui taʻefakamolemole. Mou afe mei ai. Mou hanga ʻo tāmateʻi ʻa e faʻahinga laumālie ko ia, ko e taʻefakamolemole. Taha pē ʻa hono hala. Ko e pau ki he Kalisitiane mo e tangata kotoa pē, tau fakatomala, pea ke tau fakaefuefu, pea tau fakamolemole ki he ʻOtua. Ko e mahuʻinga ia ʻo e kiʻi foʻi veesi ko ia ʻoku ou lave ki ai. Pea ʻikai ngata ai Solo, ka ko e mahuʻinga ʻo e poini hono tolu. Ko kita pē ʻa e māʻoniʻoni. ʻOsi. Tokolahi ʻaupito e kakai, ʻa ia, ko ʻetau pehē pē, ko kita pē, ko kita pē moʻui māʻoniʻoni, ko kita pē ʻoku poto, ko kita pē ʻoku lava meʻa. Ko ʻetau aʻu pē ki he faʻahinga tuʻunga ko ia, ko ʻetau fakafekākeʻi ki he tuʻunga ʻo e ʻOtua. Tangata kotoa pē ʻoku moʻui taʻefakamolemole, ne poleʻi ʻe ia e ʻOtua. Koeʻuhi he ko e lao ē ʻa e ʻOtua ke fakamolemole, talaange ia ʻikai, ʻikai ke ne taliʻa ia. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e piuaki tau ki he ʻOtua. Pea ʻi he poini fakaʻosi, pea tau tuʻuafanga ai ha lelei kotoa pē. Tokotaha moʻui taʻefakamolemole, tau tuʻuafanga. ʻIkai te lava hū ki loto ke ne tali hono loto ha meʻa. Tau tuʻuafanga. Tau pē ʻi tuʻa ʻi hono kakano. Tau pē ʻi tuʻa hono fofonga, hono sino. Meʻa kotoa pē, ʻikai lava ia hū ki loto. Nofo kotoa pē ʻo tau tuʻuafanga e lelei kotoa pē ʻa e ʻOtua. Pea mo ʻene kelesi, mo ʻene ʻamanaki lelei ʻe Solo. Ko e ngaahi poini ia mahuʻinga ʻoku tau lave ki ai ʻi he moʻui taʻefakamolemole Solo. Ko ʻetau fakaʻamu, ko e kaveinga ko eni mo hono matapā ʻoku ne tāpuni e faingamālie ki hēvani. Ko e kole mei he pōpoaki polokalama ni, ʻa e mahuʻinga ke tau fakatomala, ke tau fakaefuefu. He ko e ʻuhinga ia ʻo e fafangu ʻo Saione. Ko e tā ʻi he taimi kotoa pē ʻo fafangu ʻa e fonua, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui, fai ki ai ʻetau fakafetaʻi, mo ʻetau fakatomala, pea mo ʻetau fakamolemole. Kau fakafoki atu kia Misi Pane, Solo, mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau, Misi Pane, ko e faingamālie eni, te u tuku atu ke ke ʻomai haʻo tānaki pea ke fakamāʻopoʻopo mai pē. ʻO tafaʻaki kimuʻa ke ta foki ki he Faifekau ke ne fakamāʻopoʻopo fakakātoa ʻetau polokalama. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito e motuʻa ni, tau toe kau fakataha he ʻaho mahuʻinga loa ko ē. Kae kiʻi ʻatu pē ʻa e aʻusia ko eni Solo kapau te mou vakai mai ki hoku tuʻa, ʻoku ʻi ai e kiʻi kolosi ai. ʻOku ʻi ai e kolosi ai ʻoku ou hanga ʻo ʻai ʻaki e ʻuhila. Solo, ko e kau maʻu faifekau. Ko e kolosi ko eni ʻi he maʻu e motuʻa ni, taʻu eni ʻe tolu teʻeki ke tāmateʻi kolosi. Taʻu ʻe tolu. ʻE fekau ʻo fāmili, ʻoua naʻa ala taha tāmateʻi ʻa e kolosi ko eni. ʻI he tui ʻa e motuʻa ni, ko e meʻa kotoa pē te mau fou ai, ʻoku hanga he kolosi ko eni ʻo fakahaofi kimautolu. ʻOsi ʻi ai e ngaahi faingataʻa naʻe fou mai ai e fāmili ʻi he ngalo ke tāmateʻi sitou. Solo, kau maʻu faifekau. Hanga he kolosi ko eni ʻo puke ʻa e ʻū faingataʻa kotoa pē. ʻI he tui taʻetoeveiveiua ʻa e motuʻa ni, ko e kolosi ʻo Sīsū Kalaisi ko hotau moʻuiʻanga. Pea ko ia ʻeku vahevahe mo ʻeku talaloto he ʻaho ni ki he ngaahi faingataʻa naʻa mau fou mai ai. Pea u sio ai ki he fuʻu ivi, pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi hoku loto fale ʻi he kolosi ko eni. Taʻu eni ʻe tolu teʻeki ke tāmateʻi ʻa e kolosi. Pea ʻoku ʻilo hoku fāmili, ka ʻi ai ha taimi ʻoku ou haʻu ʻoku mate kolosi, ko hoku loto mamahi lahi ʻaʻaku. Ka ʻi he foʻi taʻu ʻe tolu ko eni, ʻa e meʻa ko ē ʻoku ou talaloto ʻaki, ʻOsi aʻu eni ʻo taʻu tolu kei moʻui ʻa Kolosi. Teʻeki ke tāmateʻi. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi, ʻi he aʻusia ʻaʻaku, ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ʻoku ou sio mata, ʻo fakatatau ki he ngaahi lelei, mo e ngaahi faingataʻa ʻoku ou fou atu ai, kau sio ai ki he fuʻu ivi ko ē ʻo e kolosi. Ko ia ʻa e kiʻi aʻusia ʻe Solo kae ʻumaʻā Faifekau, ʻeku māfana lahi ʻi hoʻomo toe ui ke tau kau fakataha he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou mamata mai, pea ʻoku tatau hoʻo tui mo ʻemau tui, ka ko e fakafetaʻi, ko e meʻa kotoa pē, kuo pau ke mau lea atu ʻaki ʻa e fekau ʻoku ʻomi. Pea ko e toki meʻa fakafoʻituitui pē, pe te tali fekau ke tala. Ka ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Tau kau fakataha ʻi he kiʻi tēpile masiva ʻo e hoʻatā ni, kau fakafoki atu Solo kae ʻumaʻā Faifekau, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Misi Pane, pea ʻoku ou fakamālō atu he fakamāʻopoʻopo mei ho tafaʻaki, ka ta fakafoki muʻa ki he Faifekau, ke ne fakakakato mai ʻetau polokalama ko ē he ʻaho ni, kimuʻa ke tau māvae. Mālō Solo, pea mālō Pane, koeʻuhi kae tau foki ʻi heʻetau fakamāʻopoʻopo ke tau ʻi he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, ki he lēsoni ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e ʻaho 9 eni ʻo ʻOkatopa, lēsoni pē eni ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku tau tēpile fakalaumālie ai fakamāʻopoʻopo polokalama ʻo e Fafangu ʻo Saione. ʻA ia ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni, ke tonu kia Sīsū. Kau toe ʻai atu, kaveinga ʻo e ʻaho ni, ʻaho Pulelulu, ʻaho 9 ʻo ʻOkatopa ʻo e 2024. Kaveinga ʻo e ʻaho ni, fanongo ke tonu kia Sīsū. Ko hono veesi huluhulu ʻoku hā ia ʻia Mātiu, vahe 5 veesi 29. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko ia, neongo ko ho mata toʻomataʻu ʻoku ne fakahingaki koe, kapeʻi ia ʻo liʻaki, he ʻoku lelei muʻa kiate koe ke mole hao kupu pē ʻe taha ʻi he lī ho sino kotoa ki heli. He lī ho sino kotoa ki heli. Solo, pea mo Misi Pane, ko heli, ko e fuʻu feituʻu moʻoni ia. Ko e tānakiʻanga ia ʻo e kau maumau lao. ʻA kinautolu ʻoku fakasōtoma, ʻa kinautolu ʻoku siokita, ʻa kinautolu ʻoku tauhi ʻaitoli, ʻa kinautolu ʻoku māʻoniʻoni loi, ʻa kinautolu ʻoku moʻui taʻefaitotonu, taʻefakamolemole. Pea ko kinautolu kotoa pē ʻoku moʻui taʻefakamolemole, ko e puleʻanga ʻo e tēvolo ko heli. Pea ko e puleʻanga ko ia ʻoku moʻoni, ko e ano afi ia, ko e uki mei he polokalama ni, ʻofa mai kāinga Tonga, ʻofa mai kau Kalisitiane Tonga, ʻofa mai fefine mo e tangata Tonga, ʻa e māʻolunga ʻo aʻu ki he māʻulalo, ʻa e pōpula mo e tauʻatāina, tangata mo fefine, husepāniti mo e uaifi, pea mo e fānau. Tau fakatomala, pea tau fakamolemole ki he ʻOtua, pea tau fakaefuefu. Ko kinautolu kotoa pē ʻe fou he matapā ʻo e fakatomala, heʻikai te ke toe aʻu koe ki he fakamaauʻanga. Ko hoʻo hū pē he matapā ʻo e fakatomala, ʻo tali ki he feʻiloaki pea mo ho ʻOtua, pea mo e taʻahine, taʻane. Ko hoʻo hū pē fakatomala ʻo tali, pea ke fanauʻi foʻou, ko e mali mo Kalaisi, pea tatali ke hoko mai ʻa e ʻeiki taʻane, ʻo ʻave ʻa e taʻahine taʻane ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e kāinga Tonga ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻi he lau fakasitetitika ʻo e tohi kakai, pea mo e ngaahi polokalama ʻo e ʻo e fakamāʻopoʻopo fāmili, pea mo e nofo mali, ʻoku fuʻu ofi ʻaupito ʻa Tonga ia ki he tokolahi taha ʻo e meʻa ko e maumau e ngaahi fāmili. Ka ko e uki pea mei he polokalama ni, fakamāʻopoʻopo ho fāmili. Tauhi ho ʻofaʻanga. He ka ke ka ʻofa ʻi ho hūfanga he fakatapu, pea tapu ange mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taimi ko ē ʻoku tau tauhi lelei ai ʻetau fanga kiʻi monumanu, ʻo tau pē ʻi he pusi, he kulī, pea ʻoku nau ʻilo ʻete ʻofa, pea ʻoku nau ʻofa mo fanongo ki hoto leʻo. Pea kapau ʻoku talangofua pehē e monumanu, huanoa hoto ʻofaʻanga, huanoa ʻete fānau, ʻa e mahuʻinga ke nau talangofua, pea te feʻofaʻaki mo ia. ʻOfa ʻi hoʻomou fānau, ʻofa hoʻomou ngaahi ʻofaʻanga. Pea ko e taha ia ʻo e kaveinga ʻo e ʻaho ni, fanongo ke tonu. Fanongo ke tonu. Ko Sīsū pē. ʻOku ʻikai ha toe hingoa te ne fetongi tuʻunga ʻa e huafa ʻo Sīsū. ʻOku ʻikai ʻaupito. Ko Sīsū pē. Kaveinga ʻo e ʻaho ni, fanongo ke tonu. Pea ko e akonaki mo e fakamamafa kuo fai ʻe Sīsū ʻi he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Kapau ko ho vaivaiʻanga ko ho fofonga, ko ia ʻoku ne toutou fakahingaki koe ʻi hoʻo sio kovi, ʻi hoʻo sio lau. Talamai ʻe Sīsū, ko e tuha ho mēmipa ʻoku ke toutou hinga ai, toʻo ia, toʻo ia, kapeʻi ia, liʻaki ia, siʻaki ia. He ʻoku ngutuhua ange hoʻo aʻu matataha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi haʻo mataua ki heli, pea mo Kihena ʻoku ʻikai ʻosi ai hono ʻuanga. Kaveinga mei he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, fanongo ke tonu. Ko e fanongo ke tonu kia Sīsū, ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ʻa e telinga. Ko e telinga, ko e fanongoʻanga ki māmani. Ko e fanongo kia Sīsū mo hono huafa, mo ʻene fakamoʻui fakalaumālie, ko ho loto. Fakaʻatā ho loto ke ke fanongo ke tonu kia Sīsū. Ko e uki ia e fakamāʻopoʻopo e polokalama tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Kaveinga pē ʻo e ʻaho ni, fanongo ke tonu kia Sīsū. Fakamaʻa ho loto. Fakaʻatā ho loto. Fufulu ho fofonga ke maʻa kae sio ke tonu kia Sīsū mo hono huafa. Huafa fai fakamoʻui. Ko e huafa e fiefia. Ko e huafa e feohi maʻa e kau ikuna, ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo afe mai. Tau kaungā kau fakataha he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Mou ō mo e kaveinga ʻo e ʻaho ni, fanongo ke tonu kia Sīsū. Pea ko e fanongo ko ia ʻoku ʻikai fai ʻaki ʻa e telinga ki he fanongo ki māmani, ka ʻoku fai ʻaki hotau loto, ko ʻetau fanongo ki he tala fakalaumālie ʻo e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Ko ia ko e kakato pē ia e polokalama fakamāʻopoʻopo ʻo e ʻaho ni, fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo afe mai ʻo tau kau fakataha he tēpile ʻo e ʻaho ni. Fakamolemole atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke ta tuʻunga tatau ʻi he tala ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni, fakamolemole atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻo ta tuʻu kehekehe ʻi he kaveinga ni. ʻOfa atu kia koe Misi Pani pea mo e lava e polokalama ʻo e ʻaho ni. Solo, ʻofa ke tāpuakiʻi koe he Laumālie Māʻoniʻoni. Lōfitu e mafai mo e ngāue ʻoku ke fai ʻi he funga ʻo e ngāue fakamītia ʻoku fakaʻatā ai koe he Laumālie. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, Tuaʻeiki ʻofa atu. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamālō atu kiate kimoua pea mo Misi Pani ʻi he lava lelei ko ē ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. Fakamālō atu e kāinga hoʻomou meʻa mai ki heʻetau polokalama, mo e fakaafe atu, taimi tatau pē uike kahaʻu, mou toe meʻa mai ai, ka mou meʻa. Mālō ʻaupito. Mālō Pani.